התקדם והתקדש שמח רבה ועל מדים ברק רותם וימליך מלכות ויצמח פולקני ויתחרב משיחי בחייכון וביומכון וחיידכון בית ישראל פעלה ובזמן קריב ועם רוחמים ושבר ומאף מעננה את שמרפק מברך לעלם ולמי על מייך התברך וישתבח ויתפר ויתרומם ויתנצל ויתאדם ויתעלל ויתנן שמי קודשה בריתם לעילן מן כל ברכתם שירת השבועות ונחמתם דמירן פרח